Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Ньыль ар ӵоже витё ини шарканъёс ёрос культурая юртлэсь пуктӥськемзэ. Ӵапак сомында кыстӥське лэсьтӥськон. Выль клубын выль оборудованиен ужан лель малпан выллем, малы ке уг зэма. Кыӵе луыны кулэ Ижкарын удмурт культурая центр? Котькуд адями та ласянь аслэсьтыз ӵектонъёссэ вераны быгатэ. Пӧртэм малпанъёс чузъяськизы нимысьтыз радъям калык кылзонъёсын. Удмуртиысь книгаос Россиысь тужгес но устоосыз. Москваын ортчем «Красная площадь» книга фестивальын Удмуртиысь печатлам ужъёс вылӥ дунъет басьтӥзы. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз поттонъя программалэсь быдэсъяськемзэ ачиз чакласа возёз. Элькунысь дыкужымъя, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министрлэсь ужзэ быдэсъясьлы Иван Марининлы со ужъёслэн мынэмзы сярысь нуналлы быдэ ивортылыны косӥз. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз выжтон 2013-тӥ — 17-тӥ аръёслы чаклам программа улсын быдэсъяське. Соя 680-лэсь уно вуж юртъёсты бушатыны чакламын. Туэ нырысетӥ куарусёнозь 8,5 сюрслэсь уно адямиос корка пырон лэсьтыны кулэ. Но куд-ог муниципал кылдытэтъёсын ужъёс трослы ӝегаса мыно. Соос вакытаз быдэстэмын ӧз луэ ке, программая висъям коньдонэз берыктоно луоз, со сяна штраф тыроно. Сыӵе югдур кылдэм муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы ласянь чурытэсь йылпумъянъёс лэсьтом, шуиз Александр Бречалов. Катэз тӥяса пӧйшурасьёсын нюръяськон амалъёсты чурытгес карозы. Элькунысь тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов та ласянь ӵектон-дэмланъёс дасяны косӥз. Катэз тӥяса пӧйшуран сярысь вераськон мынӥз элькунамы катрадлыкез утёнъя кенешонын. Асьме нюлэсъёс узыр пӧйшуръёсын но Удмуртия пӧйшуранэн герӟаськем кат тӥянъёсъя урод ласянь висъяське. Мийым 100-лэсь уно сыӵе учыръёс пусъемын. Кылсярысь, бускель улосъёсын, Татарстанын, Киров улосын куинь-ньыль поллы ӧжытгес. Ӧнерчиос верамъя, кат тӥянъёс шараяськыло ке но, янгыше уськытыны, кыл кутон улэ кыскыны секыт. Соин ик катэ воштонъёс пыртыны кулэ. Кезьыт куазь бакча сюен будэтӥсьёслэсь ужзэс ӝегатэ. Кубиста мерттон, кушманъёсты кизён туэ кылем арынлэсь ог 10-20 процентлы бере кылиса мынэ. Соин валче емышъёслэн вуон дырзы но туэ беромоз, чаклало ӧнерчиос. Со шӧдӥськыны быгатоз емышъёслэн дунъёссы вылын. Вазь вуись кубиста, кылсярысь, вузкаронъёсы ог-кык арнялы ӝегаса вуоз но, сое капчиен воштозы мукет улосъёсысь ваем дуногес емышъёс. Вылаз ик асьме дорын бакча сюен будэтӥсь предприятиос туннэ чиньыен лыдъямон кылемын. Удыслы кун ласянь юрттэт ичи сётӥське. Соин ик гуртоос куазен но, палэнысь вуз поттӥсьёсын но вожвылъяськыны уг быгато. Югдурез тупатон понна Удмуртиысь Кун Кенешын бакча сюен будэтӥсьёслэн ужпумъёссыя нимысьтыз ӧри ужаны кутскиз. 10-тӥ арын вал засуха, то есть, и 11-тӥ арын толалтэ дун бадӟым будӥз. И милемыз куинь толэзь, как сказать, следствие нуизы, малы меда ми туж дуно вузаськом бакча сиёнъёсыз. А если нокытын но ке ӧвӧл, рынок сразу будэ. Со малы кылдэ, вот, мон шуисько ук, что туж ӧжыт ми кылемын, кин будэтэ бакча сиёнъёсыз. Удмуртиын ӟеч выжыё пудоез но тылобурдоез возьматонъя сяме пыӵам адӟытон ортчоз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, со ортчоз 16-тӥ инвожое Ижкарысь ипподромын. Адӟытонэ элькунысь 50-лэсь трос возёсъёс пыриськозы. Ёросъёсын выставкалы дасяськон мынэ. Пудо тоже дасяськом, 10 йыр крупнорогатый скот нуом, зверохозяйство мыноз милям и валъёсмы мынозы Россиысь. Кылем арын милям абсолютный чемпионъёс вал, валмы вал абсолютный чемпион, тёлкамы вал абсолютный чемпион кылем арын. Также тёлка вал милям просто чемпион, вал тоже чемпион вал. Туэ тёлкаос уз луэ, скалъёсын тоже попробуем конкуренция лэсьтыны. Ӟеч выжыё пудоез но тылобурдоез возьматонъя адӟытон туэ 34-тӥзэ ортчоз ини. Со радъяськылэ шаерамы ӟеч выжыё пудо вордонэз азинтон, солэсь пайдалыксэ пусъён удысын выль технологиосты пыӵатон, тужгес но устооссэ пудоосты быръён но возьматон вылысь. Мылкыд карисьёс татын ик парсьпи, ӟазегпи, чипу басьтыны яке ыжгонлэсь шобретъёс, миндэръёс, дуно куослэсь изьыос, воротникъёс но мукет дӥськут быръыны быгатозы. Ньыль ар ӵоже витё ини шарканъёс ёрос культурая юртлэсь пуктӥськемзэ. Ӵапак сомында кыстӥське ини лэсьтӥськон. Со дыре ик черкогуртын улӥсьёс тодо ини, мар луоз клуб пушкын, кыӵе оборудование, кин отын ужалоз. Нош со ваньмыз лель малпанъёс выллем, малы ке уг зэма. Ӟольгыръёслы та юрт крепость выллем, нокин уг люкеты, уг улля, уг ӵашеты. Ньыль ар ӵоже яратымон инты луиз соос понна. Ӵапак сомында ини пуктӥське Шарканысь ёрос культурая юрт. Ужъёсты кык ар куспын быдэстыны чакламын вал, но лэсьтӥськон чылкак аналтэмын шуыны уг лу, котькуд ар пичиен ке но уксё элькунысь вуэ. Кылем арын 13 миллион манет тыр ужъёс быдэстэмын, туэ 12 миллион висъямын. Ёрос администрациын коньдонэн кылдэм могӟетъёс шоры серем пыр учко ини. Если объект сылэ 270 миллион рублей, то туннэ нуналлы быдэстэмын примерно на 70 миллионов ужъёс лэсьтэмын. Вот такими темпами, озьы ик азьлань но мынӥм ке, значит, ну, через 12 где-то объектмы, может быть, вуоз. Учконо ке, таӵе ӝегам пуктӥськонъёс ёросын кемалась ӧй вал ини. Ярам ай, туэлы висъям коньдонэн липет вӧлдӥзы, та дырозь клуб пушкы зор-кот вияса улӥз. Отопление лэсьтом, вот этот котельной татчы весь каром. Вот и материал всё дасямын ини. И чтобы медам куашка шуса, отопление так, потому что здание туж зол куашка, и отопление сётом, хоть кӧня ке плюсовой температура хоть мед возиськоз ини отын, здание пушкын. Собере укноос, ӧсъёс пуктылозы на. Кызьы шуэ Сергей Казаков, вылзэ лэсьтыны уксё туж трос уг кошкы, бадӟым коньдон кулэ луоз оборудование, мебель басьтыны. Нош со дыре выль юртлэсь вуэмзэ туж возьмало ини культурая юртын ужасьёс. Соослэн верамзыя, вужез 50-тӥ, 60-тӥ аръёсы ӝутэмын. Пушказ туж люкыт, концертъёсы, шоу-программаосы вань мылкыд карисьёс шедьыны уг быгато, учкисьёслы интыос уг тырмо. Нош али зрительный зал бадӟым луоз, чебер, и ваньзэ пыртыны быгатон. А со сяна? Со сяна отын ваньмыз выль луоз, аппаратура полностью выль луоз, световая аппаратура но ваньмыз выль луоз, уже пультэ поттэмын ини. Али милям тыл ласянь туж трос шуг-секытъёс, вот, сцена вылын пеймыт. Азьпалан ужпумъёс кемалась малпамын ини. Вуж клублэн юртаз нылпи творчествоя юрт интыяськоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гужем вуэмен элькунысь культурая юртъёсын крезьгур ӧжытгес кылӥськоз, но ужъёс уз дугдэ. Культурая юртъёсты выль ужан сезонлы тупатъялозы, выльдозы. Муниципал кылдытэтъёслы учреждениосты толлы дасяны элькун бюджетысь коньдон висъямын. Со сяна, культурая ужъюртъёс асьсэ кужыменызы но выльдӥськонъёс ортчытозы. Тупатъян-выльдон ужъёс чакламын Удмурт кун филармониын но. Турттӥськом залмес, сценамес будэтыны, ӝутыны, отын малпамын ужъёс, липетсэ басьтыны, и софитъёс ваньмыз мед кошкозы шуыса отчы, синмазы, зрительёслэн синмазы медаз сюрытыл шуыса. Соин ик тае кутском, учком, конечно, исследовать карыны кулэ. Кыӵе луыны кулэ Ижкарын удмурт культурая центр? Туннэ шаерамы улӥсь котькуд адями та ласянь аслэсьтыз ӵектонъёссэ вераны быгатэ. Пӧртэм малпанъёс чузъяськизы нимысьтыз радъям калык кылзонъёсын. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Ижкарын удмурт культурая центр кылдытон сярысь вераськонъёс дасо аръёсын кыстӥсько ини. Кулэлыксэ котькин вала, нош луонлыкъёс уг сюро. Оскон кылдӥз туэ куартолэзе. Соку Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов пумиськылӥз Удмурт Кенешлэн азьветлӥсьёсыныз. Нош ик кылпум поттэмын вал культурая центр сярысь. Инты но вань: Короленко нимо театрлэн азьвыл юртэз. Кивалтӥсь таӵе ӵектонэз умоен пумитаз. Принято уже решение, что в этом здании мы будем делать центр удмуртской культуры. С этого года мы начинаем его реставрацию и ремонт. И у нас через несколько лет, через 3 года, если быть точным, столетие удмуртской государственности, я вам точно могу сказать, что к этому сроку, а мы постараемся раньше, центр удмуртской культуры там откроется. Туннэ огкылэ вуоно, кыӵе луыны кулэ центрлэн пуштросэз. Со калыклэсь историзэ но мед возьматоз, азьланезлы но пушъет кылдытыны мед юрттоз. Та уже пыриськыны дась «Айкай» театр но. Ӵапак со борды юнматэмын али Карл Маркс нимо урамысь 188 номеро юрт. «Айкай» театр луыны кулэ кыӵе ке но центр стремительной силы, шуо. Со котырын ваньмыз, кызьы шуод, биниськыны бордаз кулэ кадь потэ, малы ке шуоно, пичиосын но вырем потэ, «Айкайын» тани студия но усьтэммы потэ. Удмурт культурая центр одӥг юртын гинэ луыны кулэ ӧвӧл. Уже кутоно театр котырысь музъемъёсты но. Малпансэ вераз удмуртлыкен герӟаськем пӧртэм ужрадъёслэн кичӧлтӥсьсы, режиссёр Павел Поздеев. Карлэн шораз удмуртлыкез вӧлмытӥсь, пыдын ортчыны луоно быдэс огъет кылдытоно. Ӵектонэз умоен пумитазы. Музей но, библиотекаос но, ваньмыз, мар, мастерскойёс, тани асьмелэн ДПИ вань, Соос ог, ну, пӧртэм соос пуко юртъёсын, но соослэн одӥг идеязы мед луоз, одӥг кивалтэтсы мед луоз. А вот али тани вераськиськом, та Айкай кытын али ужа, со мед луоз зэмос Айкайлэн юртэз. Малпанъёс пӧртэмесь, мылкыд карисьёс соосты али Удмурт Кенеше вайыны, интернет пыр сётыны быгато. Котькудзэ соосты рос-прос эскерозы. Озьы удмуртъёс дэмен асьсэлэн культуразыя йӧно, пайдаё, калыкез огазеясь инты кылдытыны быгатозы. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵошен Ижкарез ӟечгес каромы. Кар вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Ӵошатскон вить толэзь ӵоже кыстӥськиз. Со дыр куспын Ижкарын улӥсьёс, ужъюртъёс, дышетсконниос мер реклама лэсьтон бордын тыршизы. Та нуналъёсы кар администрациын тужгес устооссэ ужъёсты данъетъёсын пусйизы. Соин валче шоркарын ялэмын вал эшшо одӥг вожвылъяськон. Таиз иворчиос куспын ини. Журналистъёс ас ужазы азьветлӥсь ӧнерчиос сярысь репортажъёс дасязы. Вормисьёс пӧлы шедизы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс но. Егитъёслы сӥзем «Огыр-бугыр» программа бордын тыршисьёс Анастасия Тутаева, Пётр Пушкин но Илья Дерендяев. «Огыр-бугыр» — шаерысьтымы синмаськымон азьветлӥсь егитъёс сярысь передача. Вожвылъяськонэ ыстэм программаын авторъёс тылпуэн нюръяськисьёслэн, кинологъёслэн ужан нуналъёсынызы тодматӥзы. Удмуртиысь книгаос Россиысь тужгес устоосыз. Москваын «Красная площадь» книга фестиваль улсын кык Россия вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмуртиысь ньыль печатлам уж ыстэмын вал, куинез вылӥ дунъет басьтӥзы. 2016-тӥ ар понна тужгес устоосыз книгаос вожвылъяськонын пусъемын удмурт калык мифъёслы но легендаослы сӥзем уж. Нимысьтыз диплом калык сямъёсты утён ужез азинтон понна ЮНЕСКО сётӥз. Дунъясьёс синйылтӥзы калыклэсь аспӧртэмлыксэ возьматыны быгатэмез. Книгалы шӧдскымон узыр шӧм пыртӥзы Вячеслав Михайловлэн суредъёсыз. Издательствоын пусъё: конкурсэ ыстэм уноез ужъёс юри вожвылъяськонэ пыриськон вылысь кылдытэмын, нош Удмуртиысь книгаос ӝажы вылысь басьтыса келямын. Та книгаосмы милям чик юромо конкурсэ дасямын ӧй вал, со милям, ну, огшоры тиражысь басьтэмын, огшоры тиражысь келямын, нокыӵе шёлковой керттэтъёстэк, нокыӵе чиборъё чильпамъёстэк нимысьтыз мед адӟозы, мед синйылтозы шуыса. Соин ик та вормон соин ик эшшо но дуногес дыр. Эшшо кык книга, «Сарапул — жемчужина Камского берега» но «Я живу в Удмуртии. Малая родина» вожвылъяськонын вормисьёс пӧлын. Соосты быдэс Россиысь 400 ужъёс пӧлысь висъязы. Оглом 15 вормисьёс вал. Диплом сётӥзы, веразы, именно быгатыны кулэ возьматыны сое, маин данъяськыны быгатэ элькун, маин со аспӧртэмлыко и мукетъёсызлы но тунсыко луоз. И малпаськом, со ужпумез ми быдэстыны быгатӥм та книга пыр. Ӧнерчиос пусъё: издательство, пе, кык учырлы шумпотэ: книга потэмлы но солэн быремезлы. Та ужъёс но ужъюртын медам ӝегалэ, ваньмыз ик лыдӟись кие мед вуозы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.